Чӱрек тибіретчеткен сіліг сарынны нинҷе дее иссең, ирікпессің. Уламох часхы паза кӱскі тустарында тигірде учух париған ағын хустарны кӧрзең, ол кӧг оларны айланарына ізеністең ӱдесчеткен осхас. Кӧгні ӱлгер ӧменең араласчызы, уғаа чайаачы-кӧгҷі Анна Бурнакова Геннадий Кичеевтің сӧстеріне тӧстеніп пас салған. Ӱнетін сарыннар паспинчам. Мин кибелістер пасчам. А композитор кізі, мин сағынчам, хайдағ ол ағаа кӧңніне кірген, ол кӧрче. Музыка чадар ба, пу, ниме, сӧстер пазылған. Ну, чайап салзалар, сарын чайап салзалар, ну, мин ӧрінчем. Ӧрінчем, что минің кибелістерім музыка саларға, нота саларға килістір пол парчатханы мині ӧріндірче. Ну, ӱнетін мин, ниме, сарыннар паспаам. А хай пірее сарыннар сарналбаан даа полар, хай піреезін. Ну, мин испеем, может, сарнаан даа поларлар. Но искем ағын хустар сарын. Но пір туста ол хайдағ-да, ну, иң саблап парған ол сарын ол полар. Кибелісчі сӧсті мин орыс тіліндегі поэт сӧснең тиңни оңарчам. Пістің чонда пӧзік устығ кибелісчілер саны кӧп нимес, оларның санына Геннадий Кичеевті хайди даа кир саларҷыхпын. Ол аймах сарыхтарда тоғынча. Сарых сӧс идӧк пістің тілде ӱр ниместең тузаланылча, ол сӧснең жанрны тілбестепчебіс. Хайдағ кибелістерні пасчатханын кибелісчі позы піди чарытча. Кибелістерді алза, мин хайдағ кибелістер пасхам. Піди алза, мин сағынчам, кӧбізі ол лирический кибелістер. Лирический, чир-чайааннаңар, пейзажный лирика тіпчелер, любовный лирика, гражданский кибелістер пар ох. Но ӧӧнінде ол пазылған 90 чыллардағы чуртастаңар пазылған кибелістер. Минің анда «Чот кӱн» адалча андағ кибелістер. «Чот кӱн», мин хоостирда позымның кибелістерін чазирға чир-чайааннаң тапчам, кӧрчем тиңнестіріглерді. Вот іди адап салғам «Чот кӱн». Но 90 чылларда чуртас, ол тустардағы сидік аар чуртас мағаа пілдірген чот кӱн турчатхан чіли, аннаңар мин аны адап салғам «Чот кӱн» тіп. А ол сынында ол пазылых ол тустағы чуртастаңар. А пір кӱскі, «Кӧглебі кӱскі» іди адалча. А ол кибелісте тӧӧй кізінің чуртазынаңар, кізінің кӱскі тузы чит килгенінеңер, паза чуртастағы кӱскі тузындағы осхас, мӧңіс хайдағ-да андағ чуртастаңар, улуғ 90 чыллардағы. Ол тиңнестіріглер анда адал парғаннар, іди адап салғам. А сынында таа олар пазылғаннар чуртастаңар. Минің чӱреем алғым чазы, арғыстар, анда аймах чахайах хазалчыхтар, тіп пасча позының чайаачы тоғызынаңар Геннадий Владимирович. Кӧр кӧрееңер зе, хайдағ анда чахайахтар паза хазалчыхтар. Ӧӧнінде ам халғанҷы туста сығарчам рубаилерні. Олаңай кибелістер паспин, а ниме, рубаилер пасчам. Ноға рубаилер? Мин чон аразында чӧрзем, кізілер тіҷеңнер мағаа, ноға, Гена, ниме, рубаилер паспинстің, синің рубаилеріңні хығырарға хынчабыс тіпчелер. Анда таа мин ол тустарда как раз пір тема паспинстім. Анаң олардың сурынызын, ниме, оларға мин ізендіргем, пазарым теем, анаң мин пазох пас сыхтым. Пӱӱнгі кӱнге читіре мин, ниме, пірее 300-че рубаи пас салғам. Но рубаи жанрды пістің хакас поэзияа кир салған Михаил Емельянович Кильчичаков. Аның, ну, пілбинчем мин, ханҷа санабаам, но 20 азыра рубаи полар, пар полар. И минің пір саринаң, ноға мин пу рубаи жанрға айланғам, аны мин пас пастаам 90 чылларда. Ам илееде тус ирт парды, но пас салғам 300 ле. Асхынах пілдірче. Но мин аны ам тоғылах чазыма, алынҷа чыындыс илееде чыып алып, чыындыс сығарып сағынчам, саңай ла рубаилер и ікіліктер. А мин сағыныбысхам, мындағ полған поэттің позының тоғызында чайаачы хайдағ-да пӧгіннер пар. Моисей Романович поэма жанрын тиліт салған, а лирический кибеліс тирібін Валерий Майнашев чахсы пас салған. А піске сурығ турча, хайдағ наа ниме, наа килген поэттерге хакас поэзиязына кир саларға, артыс саларға постың соонда. Вот ол сағыстарнаң мин сағынғам, кӧргем, ох жанрлар пістің хакас поэзиязында тилібин халғаннар. Кӧзідімге алчам, эпиграмма чох полған, мин кир салғам эпиграмманы хакас поэзиязына, сонеттер, рубаи жанрны тиліт салар оңдай полған. Ікіліктер пасчам, ікіліктерні ол жанрлар тіп адапчам оларды. Ікіліктерді, тӧртліктерді паза пасха даа ох сарыхтарда кибелісчі чахайахтарға даа, хазалчыхтарға даа орын тапча. Чӱрееме ачығ сӧстеңзі сағызым часхарча, хомзынма, тус ачығ даа полза, татхан хосча. Мындағ кічіг кибелістер оларда салыл парған сағыстарнаң аарлығ полчалар. Пір саринаң ол най сидік жанрлар. Ойнағы кибеліс пазыбызарға, мин сағынчам, сала ниик тее полар, чем мындағ нимелерді пазыбызарға, рубаины, ікілікті, анда сағыс хайдағ-да сасылар кирек, че ол ох туста аны хоостап пасылар кирек. Хайдағ даа кибелістің алтын кӱмӱзі ол хоостар паза хоос сӧстер. А хоос сӧстер теенім ол эпитеттер, метафоралар, теңнестіріглер, ну, пасха даа нимелер. Вот хайдағ даа кибелісте анзы поларға кирек. Кибеліс хоостары чох кибеліс нимес. Вот ол сағысты хаҷан-да мағаа улуғларым чоохтааннар, пістің опыттығ поэттер, и мин ол нимені ал салғам. И а рубаилердің пасчатханда мин ӧӧнінде ӱгренгем Омар Хайямның. Пір туста минің андағ тус полған, іскеркі поэттердің чайаачы тоғыстарынзар айланғам, олардың кибелістерін хығырғам. Рудаки, Руми, Джами, Саади. И ӧӧнінде, конечно, кем, Омар Хайям. Піс пас поларбыс па, кӱзім читер бе, талантым читер бе, тіп сағыс полған ол туста. Анаң мин пас Пастаам ӱндезіглер полған. Ушанабас ла, пастағы ӱндезігі Ташкенттең читіре салған. А ол «Ленин чолы» газетада сыххан ол туста. Кем пастыр? Филипп Бурнаков. Филипп Бурнаков пасхан. Ол хаҷан-да ол рубаи жанрының іскеркі поэттерді тілбестеен полған. Ол жанр, ол поэзия, іскеркілернің поэзия, ағаа уғаа чағын таныс полған полар. Аннаңар ол сағыныбысхан, хайди, хаҷанғы ох пурунғы жанрның хайдағ-да хакас оол пас сыхты. Анаң ол анда мағаа ӱндезіг, но піди тиксі алза, ол положительный тиріс ӱндезіг полған, но хай пірее тӱзедіглер ит салған. Но мин сағынчам, ол тӱзедіглер, мин сағынчам, орта полған. Соонаң даа мин анызын позым алынҷа сағынғам, орта читпестер, позы аның пастағы рубаиларда полған. И, ниме, ол аның Николай Тинников пасхан ӱндезіг. Но пір саринаң минің ол тоғызымны, пу рубаилар пазып тоғынчатханымны олар алғааннар, алға пиргеннер анаң андар, чтоб мин пасхам, тоғынғам. Кибелістер чайирға, аның кӧӧн сизінерге полған на кізее пирілбинче. Итсе, кічігде паза чиит туста илееде хыстар паза ооллар кибелістер пас кӧрчелер. Геннадий ідӧк чииттең кибелістер пасхан. Пиҷемнің библиотека полған, книгалар полған илееде. Анда, ну, ниме, китайская классическая поэзия полған. Орыс тіліне тілбестіг. Мин аны хығырып, ниме, хайдағ-да сағыс тӧреен. Мин аның алнында хынчам кибелістер хығырарға аймах-пасха поэттернің, орыс поэттернің, пістің дее хакас поэттернің. Хайдағ-да сағыс полған пас кӧрерге. Анаң «Сӱреен» тіп кибеліс пазып алып ызыбысхам. Ол туста «Ленин чолы» газета сыхчаң. Анда пулуңас полған, тас оолах пулуңас, анда кӧрзем, сых партыр. Анаң сых парғанны, олған кізі, мин сағынчам, хайдағ-да кӱс пирген полар, чӱрее кӧдірілген полар олған кізінің. Анаң сығара минің ол тоғыс парысхан. Анаң соонаң анаң андар кибелістер пазылған. Пастағы чарых кӧрген кибелізін Геннадий «Ленин чолы» газетадаң хыплап алған, ам даа хайраллапча. «Сӱреен». Пӱрлер ағырин сарғалды, ағастар даа чалаас халды, чалғыс ла сыбы тайғада кӧк пӱрлерін хайраллап халды. Чылығ чирзер хустар учухчалар, анымҷохтас пиріп тигірнең, кӱскі кӱннер сӱрееннең тынчалар, чиріҷек амыр уйғаа кірді. Гена Кичеев, Ӱгренҷі, Аршаннар аалы. Ағаа анда даа 12 час полған. Соонаң мин анда школа тоозып, Ағбандағы ӱгретчілер тимнепчеткен институтсар кірібіскем, филология факультетсер, хакас пӧлігінзер, хакас тілін чахсы піліп аларға, ӱгреніп аларға, вот, ол пілістең, я, андағ сағыстаң, андағ сағыстаң андар кіргем. Но анда ӱгренчеткенде, ниме, «Таң солбаны» тоғынған, ол литературный пірігіс тіҷебіс піс ол тустарда. А аны апарған ол туста Михаил Мешкевич Кильчичаков. Ол мині пастағы курста ох килгенде хығырып алған. А мин аның алдында хайди-да мин кіргем, андағылар хайди-да хығырған. Хайдағ ол сағынтыр, хайдағ ол ағас анда кибелістер пасча Аршан аалдаң, ниме, анаң соонаң чоохтас ниме иткенде, ол минің прай туған чағыннарымны пілче, чоохтасхам, тӧӧй чирінең полтыр. Ағаа хоза илбек кибелісчі, драматург Михаил Еремеевич Кильчичаковнаң олар пір аалдаң полтырлар. Амғы от Пилтір аалдаң тоғыра суғ кизіре халын аал полған, ол аал хаҷан-да адалған Маңнығас аалы, ол аалда Маңнығас адалчатхан туста Михаил Мешкевич Кильчичаков тӧреен ол аалда. Піс пір аалдаңзыбыс. Ол аал амғы туста, ол аал чоғыл даа, анда халған пір-ікі чіли турған айға халған полар. Но тӧреен чирі минің ол Халын аал. Пабам, іҷем минің Кичеев Анакай Аверьянович, орыс тілінең Владимир Аверьянович тіпче. Іҷем Кичеева Нина Павловна, Кидековтар хызы. Сағам минің пабам чуртапча От пилтірінде, изен хазых, а іҷем ӱреен. Ӧскір салғаннар алты пала. Пис оол, пір хыс. Алты класста ӱгренчеткенде, минің пабамның хада тӧреен пиҷезі чуртаан Аршан аалда. Ол мині чаратхан позынзар алып аларға, пала идінерге тіпчелер ол туста, іди. Олар улуғ часта полғаннар. Палалары тарап парған полған. И пістің хайынҷаң, полысчаң кізі кирек полған, оларға мал-хус нимелерді кӧрерге. Анаң ары мин сағынчам, олар мині пабамҷаң чоохтазып, мині апарысханнар. Іди Аршаннар аалындағы школаны тоозып, Ағбанда ӱгренчеткенде, Михаил Еремеевич аны «Таң» солбаны литература пірігізінзер хығырып алған. Хайди ол апарҷаң ол «Таң» солбанын, пісті кӧніктір полдырарға, ӱгрет полдырарға оңдай таңға. Ол хараснаң, ниме, піс кибелістер пас килзе, ӱзӱрчебіс. Пу хайди кибелісті ӱзӱрерге, чоохтирды, Михаил Еремеевич пісті прай чоохтап ӱгрет салған, хайди, хайдағ тема, хайдағ кибеліснең пазылған, хайди, хайда читіре тоғынмаанын, прай піс ӱзӱрҷең полғабыс анда. Мин сағынчам, ол школа ирткен. Піске ол прайзына туза полған, анаң ары даа ол туста, мин сағынчам, чайаачылар тус тиледе полған. Сағамғы туста Геннадий Владимировичтің пис чыынды чарыхха сых парған. Пастағы чыынды сыххан адалча ол «Иирдегі хоостар». Аны Фёдор Тохтобиннең, поэт Фёдор Тохтобиннең хада сығарғабыс. Адалча ол «Иирдегі хоостар». 93 чылда сыххан. 93, анаң 97 чылда «Сарна кӧгҷі хус» кибелістер. Сірернің алынҷа, я, чыынды сых парған. Чыындылар, я, алынҷа чыындылар. А ниме, мынзы аның соонаң сығарғам мин рубаилер, мында пірее чӱзер рубаи полар. Рубаилер чыынды, мыны сығарған Сибдей Том. Хаҷан-да пір туста Сибдей Том мындағ хол айазынҷа кинеҷектер сығарҷаң полған. Анаң мин килген, сығарыбызаң мындағ. Анаң тіпчем, чарир, сығарыбызарға. Анаң сығарыбысхабыс. Но кӧп тираж, кӧп нимес, анаң чӱс ле полған. А ол тарап парғаннар, минің пол халған ары. Анаң соонаң ниме, 2004 чылда сағам мин «Ӧрініс сыйлайым» чыынды сығарыбысхам. А 11 чылда, 2011 чылда «Хоос чӱгӱске». Кибелістер хайди тӧріпче тіп сурчам чайаачыдаң. Пастағызын, ну, идея тіпчелер, сағыс тӧріп парча. Андағ кибеліс пазарға. Ну, сағыс тӧріп парза, аны чазынға сал салар кирек. Иң аар хара тоғызы ол аны пас салары. Аны ағаа килістіре хоос сӧстер таап алары. А мин, ниме, пір рубаины чоохтап пирем. Ипчіме тіпчем: сын, правда, сын. Кізі хайиин тартпас олаңай сырайлығ. А чой хаҷан даа кеен ӧкер омалығ. Вот ікі строка сағыс тӧріп парған. Анаң аны пас полбин иледе чӧргем. Хайди пазыбысчаң аны, хайди ол ӱзінҷі, тӧртінҷі строкаларда салыбысчаң. Вот сағын чӧргем. Но анзына минің полысхан, наверное, уже чуртас. Геннадий Кичеевтің наа тӧреен кибелістерін паалаҷаң кізі ипчізі полча. Ипчім Любовь Михайловна. Ол Нербышевтер хызы. Кибеліс пазыбызох, ипсімзер парчам. Пастағы, ниме, тыңнаҷаң кізі, паалаҷаң кізі ол полған. Мин ағаа хығыр пирчем. Сынап, Геннадий Кичеевтің тирең сағыстығ, аймах-пасха ӧкер хоостарнаң чайап салған кибелістеріне хайди хынмассың. Ағаа хоза хормачыланып пілчеткені, сілігні паза арығ хынысты сизінчеткені, чир-чайаанға, тӧреен чиріне, чонына хынысты кӧдірчеткені аарлығ пілдірче. «Атты кӧл пілбеске, аал чирде ӧспеем ме, тахпахтар кӧглебеске, тӧӧде тӧребеем ме?» Ам даа пістің анда тӧӧ чирінде тахпах чуртапча, ідӧк сағынчам, анда хакас тілі чуртапча тӧӧ чирінде. И паза пу пістің кибірлерібіс, фольклор, тахпах чуртапча. А мин вот піди сағынчам, піске, чайаачы улусха, поэттерге, кибелістер пасхан, постың фольклор жанрларын, постың тахпахты ундударға, тастирға пірдее чарабас. Тахпахты мин кӧрчем, хайдағ даа полза, пу силлабический кибеліс, силлаботонический кибеліс, я, ол орыс чоннаң алған. Орыс поэзиядаң пеер килген, ағылған, кир салған, ниме, стих жанрлар, ниме, оңдайлары, ритмнері. Че пір пістің позыбыстың тюрк, а піс тюрк чонмыс, пістің позыбыстың кибелізі. Ол параллелизм, аллитерация законнары хоостыра пазылча. Тахпахтар даа пазылча, алыптығ нымахтар. Тиктең нимес, мин сағынчам, Моисей Романовичтің иң халған тоғызы ол алыптығ нымах «Хан Тӧңіс». Иң не морсымнығ тоғызы, мин сағынчам, аның иң не пӧзік пір саринаң поэзиязы, ол алыптығ нымах поэзиязы. Чуртаста кибелісчі аймах тоғыстарда істенерге киліскен. «Хакас чирі» газетада тоғынған тузын ол хынған тузына санапча. Че халғанҷы туста чиит чайаачылардаңар сағыссырап, чииттернең тоғынар кӧңнін читірче. Пасчатханнар парлар, но най кӧп нимес. Минің тузымдағы, хаҷан мин ала килгенде, 90 чыллардаң амғы тустағын теңестір полбассың. Ну, пір-ікі пасчатханнар парлар, сығарчалар. Адирчыхпын, хаҷан-да мин пір саринаң редакцияда тоғынчам полғанда, чииттердең хада тоғынғам. Алексей Сагатаев полған. Мин ол ағаа пір чыынды сығарыбысхам. Мин ағаа полызығ иткем ол саринаң, аның литературадағы чолын азарға. Ол халых чахтазығ кӧмес полысхам. Елена Сагатаева, чыындыстар, «Ах пулуттар» сарыны, аның сарыны, сарнапчалар. Вот оларға полысхлаам, пасхазына даа полысхлаам. Но пӱӱнгі кӱнде мин піди сизінчем, но прай ниме сылтағлығ, мин сағынчам, нимедең, хакас тілібіс кӧместең піди чіткенінең. Анзынаң палғастығ, хайди, ниме, пос тілін чахсы пілбин, кибеліс пас поларлар. Алай піс, сала частын парған поэттер, писательлер, ол тоғысты читіре итпинчебіс пе? Піди мин кӧрчем, «Тигір хуры» журналды алып кӧрзең, ассаң, пасчатхан оолағастар, хызыҷахтар толдыра. Но пір саринаң оларға тузында полызығ кирек. Оларның ол тамыл килген оодыҷахты анаң андар ох чалбыратыбызарға, полыс пирерге, кӧйігізібізерге, анзына Михаил Меевич Кильчичаков осхас кізілер кирек полча. Но пӱӱнгі кӱнде мин кӧрчем, андағ кізі чоғыл даа. Ол тоғыс апарылбинча. Сынап, ол, ниме, Таңзы Олбанны хатап тӧстирген полза, андар чыып аларға чарир полған прай пасчатхан чииттерні, уроктар апарарға, пу, ниме, поэзиядаңар чоохтазарға, прозадаңар, кӧп нимедеңер. Ол тоғыс иділбезе, пістің, мин піди кӧргенде, ол хайдағ-да айас кӱннер турып, пістің литература, хакас литературазы чарых хара суғҷах чіли кӧместең суалчатханға тӧӧй. Пу сағыссыраснаң Геннадий Кичеев наа тӧлнең пос алғым пілізінең ӱлезерге тимде. Хайди чиит тузында аның улуғ нанҷылары ӱлескеннер, аны кибелістер пазарға ӱгреткеннер. Сағам, тізең, ол саблығ кибелісчі. Полған на кізінің позының чуртазы, ӧрініс, ырыс, хыйал, хомзынызы андағ даа полза, кӱн сузы чіли, прайзына читсін кізінің чахсызы. Геннадий Кичеевтің кибелістерін алғыс сӧстер, сӧспектер чіли тузаланарға чарир. Анда салылған тирең сағыстар чуртаста тузалығ пол парадырлар. Оларның хоости пазылғаны, тізең, уламох чӱрекке сип парчалар.